qui dormez en plein air, rustres esclaves de votre ventre, nous savons inventer beaucoup de mensonges semblables à la vérité, mais nous savons aussi dire ce qui est vrai, si tel est notre désir. Il était une fois, dans une contrée lointaine, un roi qui avait 3 filles. Les 2 premières auraient pu passer pour les plus belles du monde, mais leur cadette, Psyché, possédait tous les charmes imaginables et bien au-delà. Elle était si belle que le plus grand des poètes aurait eu bien du mal à la décrire. Tous les hommes, habitants du pays ou étrangers, perdaient l'esprit dès qu'ils contemplaient cette beauté incomparable, et tous ceux qui se risquaient à la lui découvrir leur flamme se voyaient opposer un refus implacable. La réputation d'une telle beauté ne tarda pas à rejoindre l'Olympe, si bien que Vénus, fille de Jupiter, déesse de la beauté et de l'amour, en devint jalouse. Descendez, mère des amours. Descendez, mère des amours. Venez nous donner de beaux jours. Venez nous donner de beaux jours. Rendez-vous, beauté cruelle, soupirez à votre tour. Soupirez à votre tour. Voici la reine des belles qui vient d'inspirer l'amour. Qui, sur terre et dans les cieux, a plus de mérite que moi? Je triomphe sur tous les cœurs. Aucune beauté ne m'égale. Et c'est sur mes ordres que mon fils l'amour déploie ses jolies ailes et décoche ses flèches imparables. Or, ne voici pas qu'une simple mortelle, rivalisant de beauté avec moi, ose me supplanter dans tous les cœurs. Psyché, c'est son nom. Posséderait, dit-on, tous les charmes imaginables. Déjà la mauvaise herbe commence à croître dans mes temples, naguère si fréquentés. Et j'en arrive à craindre, moi, Vénus, la déesse de l'amour et de la beauté, que cette mortelle ne me détrône. Mon fils, où es-tu? L'amour! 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 Me voici, ma mère. À votre commandement, j'ai volé jusqu'à vous. Quelle affaire pressante requiert donc ma présence? Moi, la fille du Dieu qui lance le tonnerre, mère du Dieu qui fait aimer et qui ne suis venue au jour que pour charmer. Moi qui par tout ce qui respire ai vu d'autant de vœux encenser mes autels et qui de la beauté par des droits immortels et tenu de tout temps le souverain empire, je me vois ma victoire et mes droits disputés par une chétive mortelle. Mon fils, emploie ici l'effort de ta puissance à soutenir mes intérêts et fais à Psyché par tes traits sentir les traits de ma vengeance. Pour rendre son cœur malheureux, je prendrai de mes traits le plus propre à vous plaire et le plus empoisonné de ceux que je lance dans ma colère. Du plus bas, du plus vil, du plus affreux mortel fait que jusqu'à la rage elle soit enflammée et qu'elle ait à souffrir le supplice cruel d'aimer et n'être point aimée.
Dans le monde, on n'entend que plainte de l'amour. On m'impute partout 1000 fautes commises. Et vous ne croiriez point le mal et les sottises que l'on dit de moi chaque jour, si pour servir votre colère. Va, ne résiste point au souhait de ta mère. Pars pour toute réponse à mes empressements et ne me revois point, que je ne sois vengé. Ma mère, vous connaissez ma prompte obéissance. J'agirai selon vos commandements. Fatalité secrète soumet tout l'univers aux attraits de notre cadette. Et de tant de princes divers qu'en ces lieux la fortune jette, n'en présente aucun à nos fers. Est-il pour nous de plus rude disgrâce que de voir tous les cœurs mépriser nos appas et l'heureuse psyché jouir avec audace d'une foule d'amants attachés à ses pas? Ah, ma sœur, c'est une aventure à faire perdre la raison. Et tous les maux de la nature ne sont rien en comparaison. Pour moi, j'en suis souvent jusqu'à verser des larmes. Tout plaisir, tout repos par là m'est arraché. Contre un pareil malheur, ma constance est sans armes. Toujours à ce chagrin, mon esprit attaché me tient devant les yeux la honte de nos charmes et le triomphe de Psyché. Oh, ma sœur, voilà mon martyre. Dans vos discours, je me vois. Et vous venez là de dire tout ce qui se passe en moi. Que voit-on dans sa personne pour inspirer tant d'ardeur? Quel droit de beauté lui donne l'empire de tous les cœurs? Ma sœur, faites-moi la grâce de me parler franchement. Suis-je faite d'un air, à votre jugement, que mon mérite aussi doive céder la place? Et dans quel cas justement trouvez-vous qu'elle m'efface? Qui? Vous? Nullement. Mais moi, dites ma sœur sans me vouloir flatter, sont-ce des visions que je me mets en tête quand je me crois taillée à pouvoir mériter la gloire de quelque conquête? Vous, ma sœur, vous avez sans nul déguisement tout ce qui peut causer une amoureuse flamme. Vos moindres actions brillent d'un agrément dont je me sens toucher l'âme. Et je serai votre amant, si j'étais autre que femme. D'où vient donc qu'on la voit l'emporter sur nous deux? Qu'à ses premiers regards, les cœurs rendent les armes, et que d'aucun tribut de soupirs et de vin, on ne fait honneur à nos charmes. Notre gloire n'est plus aujourd'hui conservée, et l'on n'est plus autant de ces nobles fiertés, qui, par un digne essai d'illustre cruauté, voulaient voir d'un amant la constance éprouvée. Les hommes, maintenant, aiment ce qui leur rit. L'espoir, plus que l'amour, est ce qui les attire, et c'est par là que Psyché nous ravit tous les amants qu'on voit sous son empire. Suivons l'exemple. Ajustons-nous au temps. Abaissons-nous, ma sœur, à faire des avances, et ne ménageons plus de tristes bienséances qui nous ôtent les fruits du plus beau de nos ans. J'approuve la pensée. Et nous avons matière d'en faire l'épreuve première aux deux princes qui sont les derniers arrivés. Ils sont charmants, ma sœur, et leur personne entière me... Les avez-vous observés? Oh, ma sœur, ils sont faits tous deux d'une manière que mon âme... Ce sont deux princes achevés. Je trouve qu'on pourrait rechercher leur tendresse sans se faire déshonneur. Je trouve que sans
comte, une belle princesse leur pourrait donner son cœur. Les voici, tous deux. J'admire leur air et leur ajustement. Ils ne démentent nullement tout ce que nous venons de dire. Prince! D'où vient que vous fuyez ainsi? Prenez-vous l'épouvante en nous voyant paraître? On nous faisait croire qu'ici la princesse Psyché, mesdames, pourrait être... Tous ces lieux n'ont-ils rien d'agréable pour vous si vous ne les voyez ornés de sa présence? Ces lieux peuvent avoir des charmes assez doux, mais nous cherchons Psyché dans notre impatience. Quelque chose de bien pressant vous doit à la chercher, pousser tous deux sans doute. Le motif est assez puissant puisque notre fortune, enfin, en dépend toute. Et sans aller plus avant, prince, cela veut dire que vous aimez Psyché tous deux. Mais tous deux, soumis à son empire, nous allons de concert lui découvrir nos feux. C'est une nouveauté sans doute assez bizarre que deux rivaux si bien unis. Il est vrai que la chose est rare, mais non pas impossible à deux parfaits amis. Est-ce que dans ces lieux, il n'est qu'elle de belle? Et n'y trouvez-vous point à séparer vos vœux? Dans l'éclat de la cour, vos yeux n'ont-ils vu qu'elle à pouvoir mériter vos feux? Est-ce que l'on consulte au moment qu'on s'enflamme? Choisit-on qui l'on veut aimer? Et pour donner toute son âme, regarde-t-on quel droit on a de nous charmer? Sans qu'on ait le pouvoir d'élire, on suit dans une telle ardeur quelque chose qui nous attire. Et lorsque l'amour touche un cœur, on n'a point de raison à dire. En vérité, je plains les fâcheux embarras où je vois que vos cœurs se mettent. Vous aimez un objet dont les riants appâts mêleront des chagrins à l'espoir qu'il vous jette, et son cœur ne vous tiendra pas tout ce que ses yeux vous promettent. L'espoir qui vous appelle au... L'espoir qui vous appelle au rang de ses amants ne doit point se fier aux douceurs qu'elle étale. Et vous vivrez tous deux de très fâcheux moments si vous vous soumettez à son âme inégale. Un clair discernement de ce que vous valez nous fait plaindre le sort où cet amour vous guide. Et vous pouvez trouver tous deux, si vous voulez, avec autant d'attrait, une âme plus solide. Par un choix plus doux de moitié, vous pouvez de l'amour sauver votre amitié, et l'on voit en vous deux un mérite si rare qu'un tendre avis veut bien prévenir, par pitié, ce que votre cœur se prépare. Cet avis généreux fait pour nous éclater des bontés qui nous touchent l'âme, mais le ciel nous réduit à ce malheur, mesdames, de ne pouvoir en profiter. Votre illustre pitié veut en vain nous distraire d'un amour dont tous deux nous redoutons l'effet. Ce que notre amitié, mesdames, n'a pas fait, il n'est rien qui le puisse faire. La voici! Prince! Venez jouir, ma sœur, de ce qu'on vous apprête. Préparez vos attraits à recevoir ici le triomphe nouveau d'une illustre conquête. Ces princes ont tous deux si bien senti vos coups qu'à vous le découvrir, leur bouche se dispose. Du sujet qui les tient si rêveurs parmi nous, je ne me croyais pas la cause, et j'aurais cru toute autre chose en les voyant parler à vous. N'ayant ni beauté, ni naissance à pouvoir mériter leur amour et leurs soins, ils nous favorisent au moins de l'honneur de la confidence. L'aveu qu'il nous faut faire à vos divins appâts est sans doute, madame, un aveu téméraire. Mais tant de cœurs près du trépas sont par de tels aveux forcés à vous déplaire que vous êtes réduite à ne les punir pas des foudres de votre colère. Vous voyez en nous deux amis qu'un doux rapport d'humeur sut joindre dès l'enfance, et ces tendres liens se sont vus affermis par l'estime commune et la reconnaissance. Du destin ennemi, les assauts rigoureux
ont de notre amitié renforcé les beaux nœuds, et malgré vos appas, son illustre constance aux lois qu'elle nous fait a soumis tous nos vœux. Elle vient d'une douce et pleine déférence remettre à votre choix le succès de nos feux, et pour donner un poids à notre concurrence qui des raisons d'État entraîne la balance sur le choix de l'un de nous deux, cette même amitié s'offre sans répugnance d'unir nos deux États au sort du plus heureux. Vos feux, votre amitié, votre vertu suprême, tout me relève en vous l'offre de votre foi, et j'y vois un mérite à s'opposer lui-même à ce que vous voulez de moi. Ce n'est pas à mon cœur qu'il faut que je défère pour entrer sous de tels liens. Ma main pour se donner attend l'ordre d'un père, et mes sœurs ont des droits qui vont devant les miens. Oui, prince, à tous ceux dont l'amour suit le vôtre, je vous préférerai tous deux avec ardeur. Mais je n'aurai jamais le cœur de pouvoir préférer l'un de vous deux à l'autre. Si votre cœur me considère assez pour me souffrir de disposer de vous, j'ai 2 sœurs capables de plaire, qui peuvent bien vous faire un destin assez doux. Et l'amitié me rend leur personne assez chère pour vous souhaiter leurs époux. Un cœur dont l'amour est extrême peut-il bien consentir, hélas, d'être donné par ceux qui l'aiment? Sur nos 2 cœurs, par ses appâts, Psyché a le pouvoir suprême. Mais pour une autre qu'elle-même, elle n'en disposera pas. Il me semble, prince, qu'avant que de vous en défendre, vous deviez bien attendre qu'on se fût expliqué sur vous. Ouais, nous croyez-vous un cœur si facile et si tendre? Et lorsqu'on parle ici de vous donner à nous, savez-vous si l'on veut vous prendre? Je pense que l'on a d'assez hauts sentiments pour refuser un cœur qu'il faut qu'on sollicite et qu'on ne veut devoir qu'à son propre mérite, la conquête de ses amants. Princesse, Ce serait vous faire trop d'outrage. et c'est pour vos attraits un indigne partage que les restes d'une autre ardeur. Il faut d'un premier feu la pureté fidèle pour aspirer à ce bonheur. Et chacune ne mérite un cœur qui n'ait soupiré que pour elle. Ah, princesse! De quel malheur ce soupir est-il le présage? Ignorez-vous encore le destin de Psyché? Et qu'avons-nous à craindre pour elle? La disgrâce la plus cruelle dont vous puissiez jamais avoir le cœur touché! Tandis que chacun en soupire, elle seule ignore son sort! Et c'est ici qu'on lui va dire que le ciel irrité la condamne à la mort! À la mort! Et le roi n'y mettrait point d'obstacle. Le roi d'abord nous a caché l'oracle, mais malgré lui, le grand prêtre a parlé. Ah, pourquoi n'a-t-il pu se taire? Voici ce qu'il a révélé, et l'arrêt qui nous désespère. L'époux que les destins gardent à votre fille est un monstre cruel qui déchire les cœurs, qui trouble maint état, détruit mainte famille, se nourrit de soupirs, se baigne dans les pleurs. C'est un empoisonneur. C'est un incendiaire. Un tyran qui de fer charge jeunes et vieux. Qu'on lui livre Psyché, quelle tâche à lui plaire. Tel est l'arrêt du sort. De l'amour Et des dieux. Et Psyché ne sait rien de ce funeste arrêt? Non, elle ignore tout de ce cruel décret. Ah, ma sœur, que sentez-vous à ce soudain malheur où nous voyons Psyché par les destins plongés? Mais vous,
Que sentez-vous, ma sœur? Ne vous point mentir, je sens que dans mon cœur, je n'en suis pas trop affligé. Moi, je sens quelque chose au mien qui ressemble assez à la joie. Allons, le destin nous envoie un mal que nous pouvons regarder comme un bien. Oh, ma sœur! Oh, ma sœur! Quels sont donc ces pleurs? Nous plaignons votre erreur! Ah, trop funeste charme! Dites-moi donc le sujet de vos larmes. Quand vous saurez ce qui les fait couler! Adieu! Nous n'avons pas la force de parler! Seigneur, vous soupirez vous-même? Quels que soient nos malheurs, dois-je les ignorer? Apprends de mes soupirs mon infortune extrême. Apprends ce que mon cœur tremble à te déclarer. Quand on se voit réduit à perdre ce qu'on aime, il est permis de soupirer. Et qui donc perdez-vous? Tout ce qu'en ma famille j'avais de cher, de précieux. Le barbare décret des dieux nous demande ton sang. Il faut mourir, ma fille. Il faut un dragon que tu sois exposé. Si par mon sang leur colère s'apaise, plaindrez-vous une mort qui finit vos malheurs? De vos larmes, Seigneur, la source m'est bien chère, mais c'est trop, ô bonté, que vous avez pour moi que de laisser régner les tendresses de père jusque dans les yeux d'un grand roi. Oh, ma fille, à ces pleurs laisse mes yeux ouverts. Mon deuil est raisonnable, encore qu'il soit extrême. Et lorsque pour toujours on perd ce que je perds, la sagesse, crois-moi, peut pleurer elle-même. Je ne pourrais vous dire en ces tristes adieux que ce que beaucoup mieux vous pouvez dire aux autres. Vous savez mieux que moi qu'aux volontés des dieux, Seigneur, il faut régler les nôtres. Oh, leur pouvoir se joue avec trop de rigueur des tendresses de notre cœur. Pour monter leur présent, leur fallait-il attendre que j'en eusse fait tout mon bien? Ou plutôt, s'ils avaient dessein de le reprendre, n'eût-il pas été mieux de ne me donner rien? Seigneur, redoutez la colère de ces dieux contre qui vous osez éclater. Mon juste désespoir ne saurait se contraindre. Je veux garder ma douleur à jamais. Je veux sentir toujours la perte que je fais. De la rigueur du ciel, je veux toujours me plaindre. Je veux, jusqu'au trépas, incessamment pleurer ce que tout l'univers ne peut me réparer. Ah, de grâce, Seigneur, épargnez ma faiblesse. J'ai besoin de constance en l'état où je suis. Ne fortifiez point l'excès de mes ennuis des larmes de votre tendresse. Il faut suivre l'ordre des dieux.
Adieu, Seigneur. Je vais mourir. Tu me quittes? Ne pleurez point ma mort. La cause en est trop belle. Ô monstre, sans trembler, tu te livres toi-même? Ma fermeté quand vous vous alarmez doit vous plaire si vous m'aimez. Et tu peux douter que je t'aime? Oui, je dois t'épargner mon deuil inconsolable. Voici l'instant fatal de m'arracher à toi. Mais comment prononcer ce mot épouvantable? Il le faut toutefois, le ciel m'en fait la loi. Une rigueur inévitable m'oblige à te laisser en ce funeste lieu. Adieu. Et tout à moi-même, je puis envisager cet affreux changement qui, du haut d'une gloire extrême, me plonge ainsi dans le tourment. L'éclat s'en répandait jusqu'aux deux bouts du monde. Tout ce qu'il a de roi semblait fait pour m'aimer. Tous leurs sujets me prenant pour déesse commençaient à m'accoutumer aux encens qu'ils m'offraient sans cesse. Leurs soupirs me suivaient sans qu'il m'en coûtât rien. Mon âme restait libre en captivant tant d'âmes, et j'étais parmi tant de flammes, reine de tous les cœurs et maîtresse du mien. Mais qui vois-je ici? Deux amis, deux rivaux, dont l'unique souci est d'exposer leurs jours pour conserver les vôtres. Prince, contre le ciel, pensez-vous me défendre? Vous livrer au dragon qu'ici je dois attendre, ce n'est qu'un désespoir qui sied mal au grand cœur. Un dragon n'est pas invincible. Et quand vous m'auriez rendu la vie, quel fruit espérez-vous de qui ne peut aimer? Laissez-nous opposer au lâche ravisseur, à qui le sacrilège indignement vous livre, un amour qu'a le ciel choisi, pour défenseur de la seule beauté pour qui nous voulons vivre. Portez-les à d'autres moi-même, prince, portez-les à mes sœurs, ces devoirs, ces ardeurs extrêmes dont pour moi sont remplis vos cœurs. Vivez pour elles quand je meurs. Princesse. Tant que vous m'aimerez, vous devez m'obéir. Allez, laissez-moi seule expirer en ce lieu où je n'ai plus de voix que pour vous dire adieu. Mais je sens qu'on m'enlève et l'air m'ouvre une route d'où vous n'entendrez plus cette mourante voix. Nous la perdons de vue. Partons la sauver. Allons toutes chercher, prince, les moyens de la fuir. Allons-y chercher ceux de ne lui point survivre. Ça a disjoncté. Juliette. Attends, il y a la...
mesdames, messieurs, on est désolé. Comme vous l'avez sans doute constaté, on a un petit problème technique. Apparemment, il y a une panne d'électricité dans le théâtre. Donc, on va interrompre le spectacle un petit moment. Et surtout, restez bien à vos places, qu'il n'y ait pas d'accident dans l'obscurité. Et Karl, quoi? on monte l'acte 2, reprend à l'acte 2. D'accord. Ok. Du coup, on va enchaîner directement sur l'acte 2. Donc, on va peut-être vous raconter quand même la fin de l'acte 1, sinon vous allez être un peu perdu. Oui. Oui, on va faire ça, on va vous raconter la fin, parce que du coup on va pas pouvoir le faire, mais nous les princes on devait mourir là sur scène. D'ailleurs, on devrait déjà être mort, on devrait pas pouvoir vous parler. Alors, fou d'amour pour Psyché, nous les princes, nous décidâmes de la suivre, coûte que coûte. Donc, nous montâmes sur ce fameux rocher, mais malheureusement, nous tombîmes dans l'abîme. Tombâmes. C'est tombâmes. Oh là, c'est tombâmes, pardon, nous tombâmes dans l'abîme. Cléomène, le personnage que j'interprète, au moment d'attraper Psyché par les bras, glissa sur une mousse humide et se fracassa le crâne sur une grosse pierre. Oui, et Agénor, le personnage que j'interprète, lui se rompit tibia et péroné sur chaque pointe de rocher. Ouais, bah, vu que l'électricité revient toujours pas, on va vous jouer la scène avec les moyens du bord, voilà. On reprend dans le texte peut-être. Ok. Vas-y. Nous la perdons de vue. Allons tous deux chercher, prince, les moyens de la suivre. Allons-y, cherchez ceux. Donne-lui point, survivre. De la mission que l'amour m'avait confiée. Du haut de son rocher, je l'ai, cette beauté, par le milieu des airs doucement amenée, dans ce beau palais enchanté, où mon cher maître, en toute liberté, pourra disposer de sa destinée. Mais je croyais le trouver en ce lieu. Où se cache-t-il donc, par Dieu? Amour! Amour! Oh, avez-vous vu mon maître? Amour! Excusez-moi, amour! Tu parais surpris de me voir paraître. Comment? Ne reconnais-tu point ton maître? Je suis surpris, surtout par ce grand changement que votre personne vous faites. Ce détail, ces traits et cet ajustement cachent tout à fait qui vous êtes. Aussi ne veux-je pas qu'on puisse me connaître. Je ne veux à Psyché découvrir que mon cœur. Rien que les beaux transports de cette vive ardeur que ces doux charmes y font naître. Et pour en exprimer l'amoureuse langueur et cacher ce que je puis être aux yeux qui m'imposent des louesses, j'ai pris la forme que tu vois. Qui eût prédit que blessé par ses propres flèches, le dieu de l'amour put céder à la tendresse? Ce changement, sans doute, irritera ma mère. Je prévois là-dessus quelque peu de colère. Bien que les disputes des uns ne doivent point régner parmi des immortels, votre mère, Vénus, est de l'humeur des belles qui n'aiment point de grands enfants. Mais où je la trouve outragée, c'est dans le procédé que l'on vous voit tenir. C'est l'avoir étrangement vengée que d'aimer la beauté qu'elle voulait punir. Laissons cela, Zéphyr. Et dis-moi,
Si tes yeux ne trouvent pas Psyché la plus belle du monde, est-il rien sur la terre, est-il rien dans les cieux qui puisse lui ravir le titre glorieux de beauté sans second? Où suis-je? Et dans un lieu que je croyais barbare, quelle savante main a bâti ce palais? Que l'art, que la nature part de l'assemblage le plus rare que l'œil puisse admirer jamais. Tout rit, tout brille, tout éclate. Le ciel aurait-il fait cet amas de merveilles pour la demeure d'un dragon? Ne me fais plus languir! Viens prendre ta victime, monstre qui doit me déchirer! Veux-tu que je te cherche? Et faut-il que j'anime tes fureurs à me dévorer? Si le ciel veut ma mort, si ma vie est un crime, de ce peu qui m'en reste, ose enfin t'emparer. Je suis lasse de murmurer contre un châtiment légitime. Je suis lasse de soupirer. Viens, que j'achève d'expirer. Tout l'univers obéit à l'amour, belle Psyché. Soumettez-lui votre âme. Quels agréables sons ont frappé mes oreilles. Attends encore, Psyché de plus grande merveille. Tout est dans ces beaux lieux soumis à tes appas. Pour rendre ton bonheur durable, souviens-toi seulement que lorsqu'on est aimable, c'est un crime de n'aimer pas. Et ce qu'aimer est nécessaire. D'un jeune cœur, c'est la plus douce affaire. Et qui veut-on me faire aimer? Un Dieu qui se prépare à t'assurer lui-même de son amour extrême. Qui serait donc ce Dieu que j'aurais su charmer? C'est moi, Psyché. C'est moi qui me rends à vos charmes. S'il est ainsi, paraissez en ce lieu. Le destin vous défend de me voir comme Dieu, ou ma perte aussitôt vous coûtera des larmes. Et le moyen d'aimer ce qu'on ne voit jamais? Pour me montrer à vous, je vais dans ce palais prendre d'un mortel la figure. Ah, venez donc, n'importe sous quel trait, pourvu qu'en vous voyant mon esprit se rassure. Le voilà, ce dragon. Ce monstre impitoyable qu'un oracle étonnant pour vous a préparé, qui n'est pas, peut-être, à tel point effroyable que vous vous l'êtes figuré. Vous, Seigneur, vous seriez ce monstre dont l'oracle a menacé mes tristes jours? Vous qui semblez plutôt un dieu, qui par miracle daigne venir lui-même à mon secours? Quel besoin de secours au milieu d'un empire où tout ce qui respire n'attend que vos regards pour en prendre la loi, où vous n'avez à craindre autre monstre que moi. Qu'un monstre tel que vous inspire peu de crainte. À peine je vous vois que mes frayeurs cessées laissent évanouir l'image du trépas et que je sens couler dans mes veines glacées un je ne sais quel feu que je ne connais pas. J'ai senti de l'estime et de la complaisance, de l'amitié, de la reconnaissance, de la compassion. Les chagrins innocents m'en ont fait sentir la puissance, mais je n'ai point encore senti ce que je sens. Je ne sais ce que c'est, mais je sais qu'il me charme, que je n'en conçois point d'alarme. Plus j'ai les yeux sur vous, plus je m'en sens charmée. Tout ce que j'ai senti n'agissait point de même. Et je dirais que je vous aime, Seigneur, si je savais ce que c'est que d'aimer. Ne les détournez point, ces yeux qui m'empoisonnent. Ces yeux tendres, ces yeux perçants, mais amoureux, qui semblent partager le trouble qu'ils me donnent. Hélas,
Plus ils sont dangereux, plus je me plais à m'attacher sur eux. Par quel ordre du ciel que je ne puis comprendre vous dis-je plus que je ne dois? Moi, de qui la pudeur devrait du moins attendre que vous m'explicassiez le trouble où je vous vois. Vous soupirez, Seigneur? Ainsi que je soupire. Vos sens, comme les miens, paraissent interdits. C'est à moi de m'en taire, à vous de me le dire. Et cependant, c'est moi qui vous le dis. Vous avez eu, Psyché, l'âme toujours si dure, qu'il ne faut point vous étonner si pour en réparer l'injure, l'amour en ce moment se paie avec usure de tous ceux que vous auriez pu aimer. N'aimer point, c'est donc un grand crime. Souffrez-vous un rude châtiment? C'est punir assez doucement. C'est lui choisir sa peine légitime et se faire justice en ce glorieux jour d'un manquement d'amour par un excès d'amour. Les choses allèrent ainsi pendant un certain temps. Comme l'a voulu la nature, à la nouveauté du plaisir, l'habitude ajoutait pour Psyché une douceur de plus, et son mystérieux amant consolait son abandon. Que n'ai-je été plutôt punie? J'y mets le bonheur de ma vie. Je devrais en rougir ou le dire plus bas, mais le supplice a trop d'appât. Permettez que tout haut je le dis et redis. Je le dirai 100 fois et n'en rougirai pas. Vos yeux de ma réponse eux-mêmes font le choix et ma bouche, asservie à leur toute-puissance, ne me consulte plus sur ce que je me dois. Croyez, belle Psyché, croyez ce qu'ils vous disent, ces yeux qui ne sont point jaloux, qu'à l'envie les vôtres m'instruisent de tout ce qui se passe en vous. Croyez-en ce cœur qui soupire et qui, tant que le vôtre y voudra repartir, vous dira bien plus d'un soupir que 100 regards ne peuvent dire. C'est le langage le plus doux, c'est le plus fort, c'est le plus sûr de tous. Mais ne me laissez plus en doute, Seigneur. Et dites-moi si par la même route après moi le zéphyr ici vous a rendu pour me dire ce que j'écoute. Quand j'y suis arrivée, étiez-vous attendu? Et quand vous lui parlez, êtes-vous entendu? C'est l'amour qui, pour voir mes feux récompensés lui-même, a dicté cet oracle par qui vos beaux jours, menacés d'une foule d'amants, se sont débarrassés. Ne me demandez point quelle est cette province, ni le nom de son prince. Vous le saurez quand il en sera temps. Je veux vous acquérir, mais c'est par mes services, par des soins assidus et par des vœux constants, par les amoureux sacrifices de tout ce que je suis, de tout ce que je puis, sans que l'éclat du rang pour moi vous sollicite, sans que de mon pouvoir je me fasse un mérite, et bien que souverain dans cet heureux séjour, je ne vous veux, Psyché, de voir qu'à mon amour. Mes volontés suivent les vôtres. Je n'en saurais plus avoir d'autres. Cependant, le père de Psyché vieillissait, consumé sans relâche par le deuil et l'affliction. Dans son opulente prison, Psyché est privée de tout entretien avec les êtres humains. Au fond d'elle-même, elle commence à ressentir la nostalgie de sa vie terrestre, aux côtés de son père et de ses sœurs. Mais votre oracle enfin m'a séparée de 2 sœurs et du roi mon père, que mon trépas imaginaire réduit tous 3 à me pleurer. Pour dissiper l'erreur dont leur âme accablée de mortels déplaisirs se voit pour moi comblée, souffrez que mes sœurs soient témoins et de ma gloire et de vos soins. Prêtez-leur comme à moi les ailes de Zéphyr, qui leur puissent de votre empire ainsi qu'à moi faciliter l'accès. Faites-leur voir en quel lieu je respire. Faites-leur de ma perte admirer le succès. Vous ne me donnez pas, Psyché, toute votre âme. Ce tendre souvenir d'un père et de 2 sœurs me vole une part des douceurs que je veux toutes pour ma flamme.
N'ayez Dieu que pour moi, qu'il n'en est que pour vous. Ne songez qu'à m'aimer, ne songez qu'à me plaire, et quand de tels soucis osent vous en distraire... Des tendresses du sang, peut-on être jaloux? Je le suis, ma Psyché. De toute la nature, les rayons du soleil vous baisent trop souvent, vos cheveux souffrent trop les caresses du vent. Dès qu'il les flatte, j'en murmure. L'air même que vous respirez avec trop de plaisir passe par votre bouche, votre habit de trop près vous touche. Mais vous voulez vos sœurs. Allez, partez, Zéphyr! Psyché le veut, je ne l'en puis dédire. Votre amour me fait une grâce dont je n'abuserai jamais. Allons voir cependant ces jardins, ce palais. Vous ne verrez rien que votre éclat n'efface, et vous, petits amours, et vous, jeunes zéphyrs, qui pourra me n'avez que de tendres soupirs, montrez tous à l'envie ce qu'à voir ma princesse vous avez senti d'allégresse. Aimable jeunesse, suivez la tendresse. Joignez au beau jour la douceur des amours. Chacun est obligé d'aimer à son tour. Et plus on a de quoi charmer, plus on doit à l'amour. Pourquoi se défendre? Que sert-il d'attendre? Quand on perd un jour, on le perd sans retour. L'amour a des charmes, rendons-lui les armes. Il faut pour goûter ses appâts, Languir jusqu'au trépas. S'il faut des soins et des travaux en aimant, on est payé de mieux vaut par un heureux moment. Que peut-on mieux faire qu'aimer et que plaire? Ces choses charmantes que l'emploi d'une amante. Je n'en puis plus. Ma sœur, j'ai vu trop de merveilles, elles me chagrinent l'esprit. Et ce brillant palais, ce pompeux équipage, font un odieux étalage qui m'accable de honte autant que de dépit. J'entre dans tous vos sentiments. J'ai les mêmes chagrins. Et dans ces lieux charmants, tout ce qui vous déplaît me blesse, tout ce que vous prenez pour un mortel affront, comme vous, m'accable et me laisse l'amertume dans l'âme et la rougeur au fond. Si son mari est aussi bien fait qu'il est riche, notre cadette peut se vanter d'être plus heureuse que l'épouse de Jupiter. Pourquoi le sort lui a-t-il donné tant d'avantages sur nous? Méritions-nous moins que cette jeune étourdie? N'avons-nous pas autant de beauté et plus d'esprit qu'elle? Je voudrais que vous sachiez quelle sorte de mari m'est destiné. Il a toujours une douzaine de médecins autour de sa personne. Je m'étonne qu'il ne les fasse pas coucher avec lui. Mais je crains surtout qu'il ne me fasse fort rarement cet honneur. Ma condition est pire que la vôtre. Car si votre futur époux a une douzaine de médecins autour de lui, je peux dire que le mien a 2 fois autant de favorites. Qui toutes ont le don de fécondité. La famille royale sera bientôt si ample qu'il y aura plus de bâtards que de sujets. Vous étiez peu que dans notre cour, tant de cœurs à l'envie nous l'eussent préféré. Ce n'était pas assez que de nuit et de jour d'une foule d'amants, elle y fut adorée
quand nous nous consolions de la voir au tombeau par l'ordre imprévu d'un oracle, elle a voulu de son destin nouveau faire en notre présence éclater le miracle et choisi nos yeux pour témoins de ce qu'au fond du cœur nous souhaitions le moins. Ce qui le plus me désespère, c'est cet amant parfait. Et si digne de plaire. N'en parlons plus, ma sœur, nous en mourrions d'ennui. Songeons plutôt à la vengeance. Et trouvons le moyen de rompre entre elle et lui cette adorable intelligence. J'ai des coups tout prêts à lui porter qu'il aura peine d'éviter. Je viens vous dire adieu. Mon amant vous renvoie et il ne saurait plus endurer que vous lui retranchiez un moment de la joie qu'il prend de se voir seul à me considérer. Dans un simple regard, dans la moindre parole, son amour trouve des douceurs. Qu'en faveur du sang, je lui vole quand je les partage à des sœurs. La jalousie est assez fine. Oui, ces délicats sentiments méritent bien qu'on s'imagine que celui qui pour vous a ces empressements passe le commun des amants. Je vous en parle ainsi, faute de le connaître. Vous ignorez son nom et ceux dont il tient l'être, nos esprits en sont alarmés. Je le tiens un grand prince et d'un pouvoir suprême. Bien au-delà du diadème. Ces trésors, sous vos pas confusément semés, ont de quoi faire honte à l'abondance même. Vous l'aimez autant qu'il vous aime, il vous charme et vous le charmez. Votre félicité, ma sœur, serait extrême si vous saviez qui vous aimez. Que m'importe, j'en suis aimée. Plus il me voit, plus je lui plais. Il n'est point de plaisir dont l'âme soit charmée qui ne prévienne mes souhaits, et je vois mal de quoi la vôtre est alarmée quand tout me sert dans ce palais. Qu'importe qu'ici tout vous serve, si toujours cet amant vous cache ce qu'il est. Nous ne nous alarmons que pour votre intérêt. En vain tout vous y rive, en vain tout vous y plaît. Le véritable amour ne fait point de réserve. Et qui s'obstine à se cacher sans quelque chose en soi qu'on lui peut reprocher? Je n'ai plus qu'un mot à vous dire. Ce prince qui vous aime et qui commande au vent, qui pour char nous donne les ailes du zéphyr et de nouveaux plaisirs vous comble à tout moment, quand il rompt à vos yeux l'ordre de la nature, peut-être à tant d'amour mêle un peu d'imposture. Peut-être. Ce palais n'est qu'un enchantement. Et ces lambris dorés, ces amas de richesses dont il achète vos tendresses, dès qu'il sera lassé de souffrir vos caresses, disparaîtront en un moment. Vous savez, comme nous, ce que peuvent les charmes. Que je sens à mon tour de cruelles alarmes. Notre amitié ne veut que votre bien. Adieu, mes sœurs. Finissons l'entretien. J'aime, et je crains qu'on ne s'impatiente. Partez! Et demain, si je puis, vous me verrez ou plus contente, ou dans l'accablement des plus mortels ennuis. Nous allons dire au roi quelle nouvelle gloire, quel excès de bonheur le ciel répand sur vous. Nous allons lui conter d'un changement si doux la surprenante et merveilleuse histoire. Mon mari est un démon? Ou bien un magicien qui se fait tantôt dragon, tantôt loup?
tantôt empoisonneur et incendiaire, mais toujours monstre. Il me fascine les yeux et me fait croire que je suis dans un palais environné de magnificence. Que j'entends des musiques, que je vois des comédies, et tout cela est un songe. Il n'y a rien de réel, sinon que je couche aux côtés d'un monstre ou de quelque magicien. L'un ne vaut pas mieux que l'autre. Enfin, vous êtes seul. Et je puis vous redire, sans avoir pour témoin vos importunes sœurs, ce que des yeux si beaux ont pris sur moi d'empire. Mais d'où vient qu'un triste nuage semble offusquer l'éclat de ces beaux yeux? Vous manque-t-il quelque chose en ces lieux? Des vœux qu'on vous y rend, dédaignez-vous l'hommage? Non, Seigneur. Qu'est-ce donc? Et d'où vient mon malheur? J'entends moins de soupirs d'amour que de douleur. Je vois de votre teint les roses amorties marquer un déplaisir secret. Vos sœurs à peine sont parties que vous soupirez de regret. Ce n'est point là ce qui m'afflige. Et c'est l'absence d'un rival, et d'un rival aimé qui fait qu'on me néglige. Dans un cœur, tout avoue que vous pénétrez mal. Mais vous avez quelque tristesse que vous voudriez me cacher, quel ténébreux chagrin ternit votre tendresse, sans qu'on puisse l'en détacher. Ne m'en demandez point la cause. Peut-être la sachant voudrez-vous m'en punir. Et si j'ose aspirer encore à quelque chose, je suis sûre du moins de ne point l'obtenir. Parlez. J'aurai l'affront de me voir refuser. Prenez en ma faveur de meilleurs sentiments, l'expérience en est aisée. Parlez, tout se tient prêt à vos commandements. Si pour m'en croire il vous faut des serments, j'en jure vos beaux yeux, ces maîtres de mon âme, ces divins auteurs de ma flamme. Et si ce n'est assez d'en jurer vos beaux yeux, j'en jure par le Styx comme jurent les dieux. J'ose craindre un peu moins après cette assurance. Seigneur, je vois ici la pompe et l'abondance. Je vous adore et vous m'aimez. Mon cœur en est ravi, mes sens en sont charmés. Mais parmi ce bonheur suprême, j'ai le malheur de ne savoir qui j'aime. Dissipez cet aveuglement et faites-moi connaître un si parfait amant. Psyché, que venez-vous de dire? Que c'est le bonheur où j'aspire. Et si vous ne me l'accordez... Je l'ai juré, je n'en suis plus le maître, mais vous ne savez pas ce que vous demandez. Laissez-moi mon secret, si je me fais connaître, je vous perds et vous me perdez. Le seul remède est de vous en dédire. C'est là sur vous mon souverain empire. Je suis tout à vous. Et vous pouvez tout. Seigneur, vous voulez m'éprouver, mais je sais ce que j'en dois croire. De grâce, apprenez-moi tout l'excès de ma gloire, et ne me cachez plus pour quel illustre choix j'ai rejeté les vœux de tant de rois. Le voulez-vous? Souffrez que je vous en conjure. Si vous saviez, Psyché, la cruelle aventure que par là vous vous attirez. Seigneur, vous me désespérez. Songez-y bien, je puis encore me taire. Faites-vous des serments pour n'y point satisfaire? Eh bien! Je suis le Dieu le plus puissant des dieux. Absolu sur la terre, absolu dans les cieux, dans les eaux, dans les airs, mon pouvoir est suprême. En un mot, je suis l'amour même
qui de mes propres traits m'était blessé pour vous. Et sans la violence, hélas, que vous me faites, et qui vient de changer mon amour en courroux, vous m'alliez avoir pour époux. Vos volontés sont satisfaites. Vous avez su qui vous aimiez, vous connaissez l'amant que vous charmiez, Psyché, voyez où vous en êtes. Peut-être vos beaux yeux ne me reverront plus. Ce palais, ces jardins, avec moi disparus, vont faire évanouir votre naissante gloire. Vous n'avez pas voulu m'en croire. Et pour tout fruit de ce doute éclairci, le destin sous qui le ciel tremble, plus fort que mon amour, que tous les dieux ensemble, va vous montrer sa haine et me chasse d'ici. Cruel destin, funeste inquiétude, fatale curiosité. Qu'avez-vous fait, affreuse solitude de toute ma félicité? J'aimais un Dieu, j'en étais adorée. Mon bonheur redoublait de moment en moment, et je me vois seule, éplorée au milieu d'un désert où, pour accablement, et confuse et désespérée, je sens croître l'amour. Quand j'ai perdu l'amant, oh ciel! Quand l'amour m'abandonne, pourquoi me laisse-t-il l'amour qu'il m'a donné? Source de tous les biens, inépuisable et pur. Maître des hommes et des dieux, cher auteur des maux que j'endure, êtes-vous pour jamais disparu de mes yeux? Je vous en ai banni, moi-même, dans un excès d'amour, dans un bonheur extrême. Après la destruction du palais de l'amour, Ce dernier fut séquestré par sa mère. Il ne pouvait plus rien faire pour sa bien-aimée. Psyché se mit en chemin, résolue à conter son malheur à ses sœurs. Elle les trouva l'une après l'autre, chacune mariée et établie dans une ville lointaine. Psyché ne cherchait pas à se venger, car son cœur restait pur, mais elle voulait leur faire connaître la gravité de son état. Elle leur dit que l'amour l'avait répudiée et imaginait comme toute amoureuse et conduite qu'il devait désormais chercher une nouvelle amante. La joie des deux sœurs fut immense en apprenant la déchéance de leur cadette. Secrètement, un fol espoir les anima toutes deux, celui d'être aimées de ce Dieu à leur tour. Dès que Psyché les eut quittées, chacune se hâta de retrouver le chemin du palais enchanté de l'amour. Amour, je ferai ta joie. Amour, je suis tout à toi. Qui es-tu? Insolente qui ose ainsi me devancer. Pousse-toi de là, Aglore. Zéphyr, emmène-moi auprès de ton maître. Zéphyr, c'est moi la plus belle. Et puis soudainement, elles sautèrent dans le vide en hurlant. Amour, me voilà. Ouah! Et puis, elles tombèrent lamentablement au plus profond de l'abîme et arrivèrent en lambeaux aux enfers, le royaume de Proserpine. Désormais, Psyché est abandonnée de tous, jouet du destin. Elle erre des jours entiers et des nuits interminables, traversant des déserts arides et de menaçantes forêts.
Guidée par son périple, elle se rend un jour dans un temple de Vénus, juchée sur une colline verdoyante, dans l'espoir de retrouver l'amour. La déesse Vénus, fille de Jupiter, heureuse de savourer enfin sa vengeance, attend Psyché avec un cruel sourire aux lèvres. Orgueilleuse Psyché, j'ai vu mes temples dévastés. J'ai vu tous les mortels séduits par vos beautés, idolâtrer en vous la beauté souveraine, vous offrir des respects jusqu'alors inconnus, et ne se mettre pas en peine s'il était une autre, Vénus. Vous avez aimé cette erreur pour qui vous ne deviez avoir que de l'horreur. Vous avez bien fait plus. Votre humeur arrogante sur le mépris de 1000 rois jusque aux cieux a porté de son choix l'ambition extravagante. J'aurais porté mon choix, déesse jusqu'aux cieux. Votre insolence est sans seconde. Dédaigner tous les rois du monde, n'est-ce pas aspirer aux dieux? Si l'amour pour eux tous m'avait endurci l'âme et me réservait tout à lui, en puis-je être coupable? Et faut-il qu'aujourd'hui, pour prix d'une si belle flamme, vous vouliez m'accabler d'un éternel ennui? Psyché, vous deviez mieux connaître qui vous étiez et quel était ce dieu. En m'a-t-il laissé ni le temps, ni le lieu, lui qui de tout mon cœur d'abord s'est rendu maître? Vous m'en avez fait un rebelle. On m'enverra venger et hautement sur vous, et je vous apprendrai s'il faut qu'une mortelle souffre qu'un dieu soupire à ses genoux. Redresse-toi. Regarde-moi quand je te parle. Vois-tu cette forêt de l'autre côté de la rivière? Lève-toi plus vite que ça. Oh, entends-tu les moutons qui broutent là-bas? Je veux un nouveau manteau tissé de leur pure laine d'or. Tu m'entends? Psyché court, vole, s'élance vers la forêt. Mais cette tâche est bien plus ardue qu'elle n'y paraît, car ce sont les moutons du soleil. Psyché ignore que tout mortel doit redouter la blessure de leurs cornes acérées et la morsure de leurs dents venimeuses. Toutefois, avant de s'en approcher, elle se cache derrière un arbuste et constate qu'elle peut récolter la laine grâce aux flocons dorés accrochés aux épines. Psyché commence alors sa cueillette. Elle en amasse tant et tant qu'elle finit par réunir une véritable montagne entre ses bras. Comment as-tu récolté toute cette laine? Qui t'a aidé? Réponds-moi. Ah, tu me défies encore. Si c'est comme ça, tu vas te rendre à la fontaine de jouvence. Emplis-moi ce flacon d'eau miraculeuse. Ne va pas croire que c'est pour moi. Moi, je suis éternellement belle. Je suis Vénus, la déesse de l'amour et de la beauté. Et toi, tu n'es rien. Atteindre la fontaine de jouvence représente un péril extrême. Il faut traverser maintes montagnes, Escalader des falaises escarpées. échapper aux attaques des bêtes sauvages. Mais Psyché ne perd pas courage. Elle marche et grimpe sans relâche jusqu'à la source si convoitée. Toutefois, ce que Psyché ignore, c'est qu'un dangereux concierge veille devant la fabuleuse fontaine. Il y vit depuis la nuit des temps. Nul mortel ne peut lui échapper, excepté par la ruse. Le seul moyen de l'apaiser est de lui chanter quelques mélodieuses chansons à ce terrible gardien.
C'est lui qui me soutient. C'est lui qui me ranime. Quoi? Le dragon ne t'a pas dévoré? Comment as-tu fait? Toi qui as osé jeter ton dévolu sur un dieu. Et quel dieu? Mon fils? Tu refuses de mourir. Eh bien, tu vas quand même visiter les enfers. Je t'envoie au royaume de Proserpine. Tu demanderas à la déesse de ces lieux-là d'emplir cette boîte de son onguent magique. Rapporte-moi ces phares de beauté sans tarder. J'en ai besoin pour estomper les cernes et les rides qui défigurent mon visage par ta faute. Ce soir, je dois faire une apparition remarquée au théâtre de l'Olympe. Mais si tu succombes à cette épreuve, ce n'est certainement pas moi qui m'en plaindrai, car ta vraie demeure se trouve là-bas, aux enfers. L'ordre, cette fois, semblait clair. C'était tout simplement à la mort qu'elle était condamnée. Alors, sans plus tarder, Psyché court vers une tour élevée, avec la ferme intention de se précipiter de son sommet. Mais cette dernière l'interpelle et lui dit « Pourquoi veux-tu te jeter dans le vide, mon enfant? Pourquoi reculer devant cette ultime épreuve? Ton âme, une fois séparée du corps, ira certes au fond du Tartare, mais pour ne jamais revenir. » La tour lui explique alors comment se rendre aux enfers et affronter sans risque tous les dangers d'un tel voyage. Elle lui recommande également de ne porter aucun regard sur ce qui lui sera confié. Psyché suit ses instructions à la lettre. Proserpine, la déesse des enfers, emplit la boîte du précieux onguent destiné à Vénus, et Psyché quitte aussitôt ce lieu effroyable, tout empressé de terminer sa mission. Mais une curiosité téméraire s'empare alors de son esprit. En vérité, je serais bien sotte, moi qui transporte la beauté des déesses, de ne pas en dérober un peu pour mon propre usage. Quand ce serait peut-être le moyen de ramener à moi le charmant objet que j'adore. A-t-elle soulevé le couvercle qu'une vapeur léthargique s'empare de ses sens, se répand comme un voile épais sur tous ses membres et la laisse étendue dans l'immobilité du sommeil, ou plutôt de la mort.
Votre péril, Psyché, dissipe ma colère. Ou plutôt de mes feux, l'ardeur n'a point cessé. Et bien qu'au dernier point vous m'ayez su déplaire, je ne me suis intéressé qu'aux emportements de ma mère. J'ai vu tous vos travaux, j'ai suivi vos malheurs, mes soupirons ont toujours accompagné vos pleurs. Tournez les yeux vers moi, je suis encore le même. Quoi ? Je dis et redis tout haut que je vous aime, mais vous ne dites point à Psyché que vous m'aimez. Ô mort, devais-tu prendre un dard si criminel et sans aucun respect pour mon être éternel attenter à ma propre vie? Et vous, impitoyable mère qui l'a forcé à m'arracher tout ce que j'avais de plus cher, craignez à votre tour l'effet de ma colère. La menace est respectueuse. Et d'un enfant qui fait le révolter la colère présomptueuse. Je ne suis plus enfant, et trop je l'ai été, et ma colère est juste, autant qu'impétueuse. L'impétuosité s'en devrait retenir. Et vous pourriez vous souvenir que vous me devez la naissance. Oh, ne me vantez plus ces droits de la naissance qui tyrannisent mes amoureux désirs. Voyez l'état où votre amour l'a mise. Votre psyché. Son âme va partir. Voyez. Et si la vôtre en est encore éprise, recevez son dernier soupir. Rendez-moi ma Psyché, rendez-lui tous ses charmes, rendez la déesse à mes larmes. Ne m'importunez plus. Et dans cette infortune, sans Vénus, laissez-la triompher ou périr. Vous me pardonnerez si je vous importune. Je ne le ferais pas si je pouvais mourir. Cette douleur n'est pas commune qui force un immortel à souhaiter la mort. Voyez, par son excès, si mon amour est fort, ne lui ferez-vous grâce aucune? Jupiter qui, paraît, va juger entre nous de mon accablement et de votre courroux. Jupiter! On n'aura pour moi que du mépris? Je pourrais me venger et n'oserais le faire? Par l'ordre du destin, Psyché vous est soumise. Quand vous la poursuivez, son sort dépend de vous. Mais voyez dans cette entreprise quels malheurs ont déjà suivi votre courroux. L'amour, dont les ennuis n'ont pu toucher votre âme, empoisonne les traits dont il perce les cœurs. Il les ouvre à la haine, au dédain, aux rigueurs. Tout languit, rien ne s'enflamme. La discorde est parmi les dieux. La paix s'éloigne de la terre. On se hait, on se fait la guerre. Ces mots que vous causez vous sont-ils glorieux? Vous, à qui seul tout est possible, Père des dieux, souverain des mortels, fléchissez la rigueur d'une mère inflexible qui sans moi n'aurait point d'autel. Mon fils, le rang que vous demandez pour votre épouse n'est pas une chose si aisée à accorder qu'il vous semble. Nous n'avons parmi nous que trop de déesses. Mais ce n'est pas ce qui m'arrête le plus. Dès que Psyché sera déesse, il lui faudra des temples aussi bien qu'aux autres. L'augmentation de ce culte diminuera notre portion. Déjà, nous nous morfondons sur nos autels, tant ils sont froids et mal encensés. Cette qualité de Dieu deviendra à la fin si commune que les mortels ne se mettront plus en peine de l'honorer. Que vous importe? Comme Psyché n'a aucun domaine, elle ne bougera point de l'Olympe. Sa beauté ne sera pas un petit ornement pour votre cour. Ma fille, sois lui moins sévère. Tu tiens de sa Psyché le destin en tes mains. La Parque, au moindre mot, va suivre ta colère. Parle et laisse-toi vaincre.
aux tendresses de mère, ou redoute un courroux que moi-même je crains. Je pardonne à ce fils rebelle. Mais voulez-vous qu'il me soit reproché qu'une misérable mortelle par un hymen dont je rougis souille mon alliance et le lit de mon fils? Eh bien, je la fais immortelle, afin d'y rendre tout égal. Je n'ai plus de mépris, ni de haine pour elle, et l'admets à l'honneur de ce nœud conjugal. Psyché, reprenez la lumière pour ne la reperdre jamais. Je vous revois enfin, cher objet de ma flamme. Je vous possède enfin, délice de mon âme. C'est donc vous, ô grande déesse qui redonnez la vie à ce cœur innocent. Jupiter vous fait grâce, et ma colère cesse. Venez, amant, venez aux cieux, achevez un si grand et si digne hyménée. Viens-y, belle Psyché, changer de destinée. Viens prendre place au rang des dieux, et béni soit le doux gage de votre amour, cette fille qui, dès qu'elle verra le jour, charmera tous les mortels et les immortels. Le nom de volupté volera jusqu'au ciel.